Hello ripengrang, nisoenggipa sakantikon rimchaksoa Garo Tin Jumang channel-ona. De, sakantinan pringnam, ia nambegipa pringni bakona sakantikon rimchaksoa. Indakemingna, mijalde angni ending on·gipade namen success ong·a, indiba da·alna somai dongja joljol niai nokne, da·alni tarikde 28, ja 5, 2024. Gue cha·joljolemingna on·tisa bitbitak dakna kema habo. Indakemingna jumangde da·alde ga·suane, namen jumangko nika. Indakemingna na·simang jumangrangko pe·e ra·na gita man·gen. Video-ko bon·e niangbo ne. De, da·ode, mijalniko nipilgija joljol video-ko ta·rakkale tariatenok aro somairang dongjamo. Da·alna skangba house-ko on·atna. 2 house, 7 house. Ending-de 3 ending, 8 ending. Iarangoniko na·simang bon·eko tarie kal·genchim ong·ode, ming 12 gutide ong·katgen na. Skangba 38, 83 kal·bo. 27, 72, 23, 32, 28, 82, 73, 37, 78, 87. Ia house aro ending-niko na·simang ulta pulta dake kal·bo. Da·ode direct number aro hit number-ko on·a enok. Skangba direct number-ko on·atna. 94, 75, 11, 10. Iarangoniko ulta pulta dake kal·bo, mende na·simang iako ulta pulta dake kal·bo ne. Ian dake, 49, 94 dake. Ian important ong·kalbatenga. Indakemingna da·ode joljol hit number-ko on·angna. Hit number-onade mingttam on·ataenok. 12, 73, 61. 61 ong·ja, 60. 60 ne, indakemingna ia minggittamko na·simang ulta pulta dake kal·bo. Da·ode maidake house aro ending-ko kal·aiko on·angemingna jumangko aganangenok. Da·ode first round-o mijalde 74-ko kal·jok. 7 house, 4 ending. 7 house-ko kal·genchim ong·ode 3 house, 7 house-ko kal·ronga. Ending-de 4 ending, 4 ending-ko kal·genchim ong·ode 3 ending, 8 ending. Iarangko kal·a, indakemingna na·simang ianiko jujagrikeba tariemingna kal·bo. House aro ending-ba ra·bo. Mijalba success ong·a ianode house on·gipade, baina 7 house-ko on·a jokonamo. Indakemingna da·alba house aro ending-ko na·simang kal·na gita man·gen. De, da·ode jumangko joljol aganangna, indakemingna hai gitalgipa mande ong·genchim ong·ode channel-ko subscribe ka·na gita gualnabe aro video-ko ningon na·simang like ka·e donangpabomo. Uni gimin da·ode joljol jumangona re·angna. Jumangde mande siako gopnanimingna ia telao sikangenga mande jilmane. Mande jilma sikangenga. Mande sigipako ia telao jatchio gatemingna mande jilma, ia side-chiba mande bang·a, ia side-chiba mande bang·a. Iako gopnanimingna telao sikangenga ne. Uni gimin na·simang name pe·emingna ra·bo. Jumangde namen nika rongtalen. Ia number 1. Indakemingna gnigipara, gnigipa jumangara Nepalrang jilma ia degal dakgipa ro·rokgipako ia kangkario kaimingna, kangkari dako kaimingna, ian dake ro·ro kal·ako kaeming re·angako nikenga ne. Iasan jumangde na·simang pe·emingna ra·bo. Anga jumangonikoba da·alde 99% anga na·simangna on·atenga, na·simang pe·emingna ra·bo. De, iasan da·alni target aro jumangrangde kal·engon an·tangtangni risk-o kal·bo.